Priñsez Marianna gant Myriam Guillevic. Ur wech e oa, ur wech e oa pe ne oa ket, ur wech e vo pe ne vo ket. N'eus na mar na marteze, sevel a ra an heol bemdez. Djerso, djerso bras, pa oa c'hoazh den d'ar yer, e veve en ur c'hastell bras ur briñsez yaouank anvet Marianna. Roig Gwened, he zad, a zivizas un deiz e oa mall dimeziñ e verc'h karet. Deuit amañ 'ta ma merc'h, ur plac'h koant 'veldoc'h a zle bout dimezet, a lâras eñ d'e verc'h souezhet. Dimezet, ma zad ? a c'houlennas ar briñsez yaouank estonet. Perak e vehen dimezet ? Mat eo an traoù ganin evel m'emaint, ne faota ket din bout dimezet, tamm ebet. Tavit 'ta, merc'h dichek, a huchas he zad kounnaret. Dimeziñ e vo ret deoc'h pa lâran deoc'h. Evelet e oa he zad é lakaat e vont e dru e kavas gwell Marianna sentiñ doc'htañ. Mat eo mod-se, ma zad, emezhi, pad on rediet da zimeziñ e timezin. Diouzhtu e sioulaas he zad. Ah, ma merc'h karet, me 'ouie a-walc'h e oac'h ur verc'hig a-feson. Ha get piv 'peus c'hoant da zimeziñ neuze ? Get ma mignonez Gaidig e timezin, a lâras Marianna eürus. Get piv ? a yudas ar roue. Get Gaidig. C'hwi 'oar mat piv eo Gaidig, ma zad. Ma mignonez a-viskoazh. Hi a vo ma fried. Mes, mes, mes… Ken souezhet ha sabatuet e oa ar roue ken ne oa ket mui evit komz. Mes ne c'helli ket dimeziñ gant ur plac'h, a huchas-eñ. Ne c'hellan ket dimeziñ gant ur plac'h, a c'houlennas ar briñsez yaouank souezhet. Perak 'ta ne c'hellfen ket dimeziñ gant ur plac'h ? Anaout a ran Gaedig a-c'houde ma on bihan, en em glevet a reomp mat. Un dimez brav e vehe koulskoude. Ur plac'h a zle dimeziñ gant ur paotr, a respontas ar roue krak-ha-berr. Ha gwelout a ra ur paotr dimeziñ gant ur paotr ? a c'houlennas Marianne. Er vro-mañ tamm ebet, eme he zad. Mos emañ ha mos e vo keit ha ma vin roue. Ret eo din prederiañ un tamm neuze evit gouzout get piv a faote din dimeziñ, a lâras Marianna. Mat eo mod-se, ma merc'h. Kerzhit d'ho kambr ha kemerit un tamm amzer da soñjal en ho tazont. Ha Marianna da guitaat burev he zad, distabilet get ar pezh e oa e paouez klevout. Dimeziñ get ur paotr ? Mes ne anavez paotr ebet. Tremen a rae he amzer en he c'hambreier, get he c'hoarezed, he mamm, he moerebed hag he c'hamaradezed. Get piv dimeziñ neuze ? Antronoz vintin e savas Marianna laouen. Goude bout bet paseet an noz e soñjal en he danvez pried, he doa kavet ur paotr a blije dezhi. Neuze e tiskennas gant ar skalieroù, lijer ha skañv en he hiviz-noz. Demat ma zad, a vousc'hoarzhas Marianna d'ar roue a oa doc'h taol e tebrin un tamm bara kotigell. Demat ma merc'hig, mat an traoù ganeoc'h ar mintin-mañ war a seblant, a respontas he zad. Sederet he welet ar briñsez ken joaius. Neuze, hag ur pried 'peus kavet ? Oh ya, ma zad, a respontas prim Marianna. Mat eo, eme an tad. Gellout a reomp gouiet piv eo an den eürus-se ? Oh ya, ma zad, me a zimezo gant Loig. Gant Loig ? a eilgerias ar roue o klask anvioù ar baotred yaouank a oa e vevañ er c'hastell. Piv oa al Loig-se dija ? Mab ur baron feal ? Niz ur markiz bennak ? Ur floc'h marteze ? Ne gavet ket, tamm ebet. Loig a lârit-c'hwi, ma merc'h ? Degas a reer soñj din piv eo al Loig-se ? Loig ? Met gouiet a rit piv eo Loig, ma zad ? Eñ eo a farda ho pred bemdez. A farda ma fred bemdez ? Neuze, al Loig-se eo a… Ya, ma zad, ar c'heginour ! a drapikellas Marianna. Ar c'heginour ? Ya, pebezh pried a-feson e vo, neketa ? Bemdez e fardo din meuzioù saourus, gwastilli mod da lein. Kig rostet hag avaloù fritet da vern, tartezennoù a bep seurt da goan. Na brav 'vo ar vuhez, a huñvree Marianna a vouezh uhel. Pazell ken, ma merc'h, a huchas ar roue. Marianna a lammas gant ar spont pa glevas mouezh he zad. Pazell ken, met perak 'ta, ma zad ? Rak ne c'hell ket ur briñsez dimeziñ gant un den a renk izel. Setu perak, ma merc'h. Marianna a chomas e beg ar naver pa glevas ar c'homzoù-se. Memes mar deo un den a-feson, jentil, seven ha speredek, memes, a youc'has he zad. Ha ne glaskit ket ma lakaat da cheñch meno. Mos emañ ha mos e vo keit ha ma vin roue, a huchas c'hoazh en ur stlakal dor ar sal vras. Marianna a chomas doc'h taol da ouelañ, a-us he bolennad lez tomm. Ne gomprene seurt ebet. Loik, kuzhet a-dreñv an nor, a dostaas da Varianna ha lâret a reas dezhi en ur vinc'hoarzhin Na welit ket, priñsez, gwastilli ho po bemdez, daoust ma ne zimezimp ket. O Loik, mersi bras deoc'h, a huanadas ar plac'h yaouank. N'eo ket aes bout priñsez, me 'lâr deoc'h. Sevel a reas ha mont a reas d'he c'hambr en-dro. Ret e oa dezhi komz get Geidig evit kaout un diskoulm. E-pad ma oa an div blac'h e prederiañ e komañsas ur vrud da redek dre ar vro. Ar roue a glaske dimeziñ e verc'h Marianna. Pa erruas poent koan n'he doa ket kavet Marianna un danvez pried arall. En em silañ a reas doc'h taol hep lâret grik, aonik un tamm dirak ar roue. Mes eñ a seblantas kompren ne c'helle ket e verc'h kaout ur respont ken buan. Mont a reas ar gomz neuze àr sujedoù arall ha sioulaat a reas Marianna. Ur mevel a yeas da zigeriñ an nor ha distreiñ a reas d'ar sal vras. Aotrou roue, setu degouezhet amañ priñs Leon, a gemennas ar mevel. Hag ar e-lec'h e weljod un den yaouank, sonn e benn, ha ken sklaer e zaoulagad ha dour ar feunteun. Bonjour deoc'h. Diouzh ar pezh a ouezan ez eus amañ ur plac'h yaouank da fortuniañ. Ya sur, den yaouank, unan ec'h eus, a respontas prim ar roue, koutant da glevet e oa ur priñs yaouank dedennet gant e verc'h. Deuit-tre, kemerit ur gador hag azezit. Gant kuriusted e sellas Marianna doc'h ar paotr. Plijus er c'havas hag ar pred a adkrogas en un aergelc'h laouen. Ar roue a save ur bochad goulennoù d'ar priñs a seblante bout pinvidik-tre. Goude bout graet tro pinvidigezhioù ar priñs e kendalc'has an diviz àr tachennoù liesseurt, astronomiezh, sevel tier, broioù pell. Na speredek eo ar priñs-mañ, a soñjas Marianna, a selaoue doc'htañ gant aked. Ar roue, souezhet e welet e chome mut e verc'h, ken barboterez da gustum, a soñjas e oa piket he c'halon gant an den yaouank-mañ. Ar vatezh a oa e paouez servijañ ur banne kafe pa glevjod kloc'h ar c'hastell o sonnañ en-dro. Aotrou roue, setu degouezhet amañ priñs Kerne, a gemennas ar mevel. Hag ar e-lec'h e oa un den yaouank, teñval e groc'hen ha teñval e zaoulagad, brav ha kevrinus, èl an noz e-kreiz an hañv. Sir, dit lavarin, pelec'h 'ma ar bennerezig? Doc'h taol emañ, priñs yaouank. Deuit-tre, kemerit ur gador hag azezit. Un tasad kafe tomm ho po? Unan a yay ganin. Hag ar gomz a gendalc'has tro-dro d'an daol. Gwir eo e veze klevet muioc'h ar roue ha priñs Leon o komz pa chome priñs Kerne didrouz. Ne bare ket doc'htañ a sellet doc'h Marianna en un doare aketus hag e foñs e zaoulagad e verve flammennoù a zedenne ar plac'h yaouank. Sellit 'ta, a soñjas he zad en ur sellet doc'h an daou zen yaouank, kroget er big en o skouarn. Ne oa ket ken pinvidik ar priñs Kerne-se hag hini Leon. Mes un den bras e vro e oa ha dont a rae ag ur familh vrudet pa oa roue Gralon e hendad. Hag ar roue a gomañsas da huneal hag an eured. Lonket e oa ar banneoù kafe hag ar sonerien o doa tennet o binviji hag o seier pa sonas kloc'h ar c'hastell. C'hoazh, a soñjas roue Gwened, aotrou roue, amañ emañ erruet priñs Treger, a lâras ar mevel. Hag àr e lerc'h e oa un den yaouank, postek ha mousc'hoarzhus, evel an heol o sevel da vintin. Boñjour ha joa a-barzh an ti-mañ. Lâret zo bet din e vije ur bennerez da zimeiñ amañ. Sur aset, priñs yaouank, deuit-tre. E paouez komañs ar filaj e oamp, a lâras ar roue. Mat eo din, a lâras priñs Treger. Laouen e vin da seniñ ivez ma fell deoc'h. Hag e tennas ag e sac'h ur vombard e koad-eben. Na brav e sone! Ha Marianna da chom da selaou, bamet gant ar sonerezh burzhudus. A-wechoù e oa startijenn da lakaat an treid da fichal a-enep d'ar volontez. A-wechoù e skuilhe an notennoù èl perlez ur c'holier prizius. E sellout doc'h e verc'h e soñjas ar roue e oa kouezhet he Marianna karet edan gazel-ge ar priñs soner. Ha perak pas? Ur priñs plijus e vehe hag a zehe eurvad d'ar c'hastell hag a lakahe an dud da vevañ laouen ha disoursi. Ar vatezh a oa ec'h ober tro ar sal evit kinnig ur banne jistr da bep hini pa glevjod kloc'h ar c'hastell e soniñ. Adarre, a soñjas ar roue. Sir, setu amañ ur priñs a Vro-C'hallo emañ, a gemennas ar mevel. Hag àr e lerc'h e weljod un den yaouank korfet-kaer ha gwisket brav. Chaque votre bonjour, j'ai ouï dire que arrête d'un dimezell a marié d'un ste maison astour. Ar roue ne gomprenas ket ar gerioù, mes dre ma oa dija tri friñs deuet evit e verc'h e soñjas e oa deuet ar pevarvet evit an hevelep abeg. Deuit-tre, den yaouank, deuit-tre, a lâras-eñ en ur zegemer an estrañjour. Matezhig, alejit ur bann jistr d'ar priñs, mar plij. Hag ar filaj a kendalc'has. Ne oa ket aes komz gant ar priñs nevez-deiz, met pa ginnigas da Variana mont da zañsal e asantas ar plac'h yaouank diouzhtu. Hag ur sapre dañsour oa, me 'lâr deoc'h. Etre e zivrec'h en em sante ar briñsez ken skañv hag ur valafenn e nijal. Hag ar roue sellet doc'h an dud yaouank a soñje daoust ha ne vehe ket ar garantez o sevel etreze? A dra sur ne vo ket aes d'an traoù e penn kentañ dre ma n'eo ket aes d'en em gompren met sur eo ivez e ta ar gomprenidigezh gant ar c'hoant d'en em glevet. Hag e kendalc'has da soñjal en eured. Pa oa erru poent mont da gousket e tistroas Marianna d'he c'hambr met pell e chomas da varvailhat gant Gaedig a-zivout ar pevar friñs degouezhet er c'hastell. Pegen speredek e oa an hini kentañ, pegen brav an eil, pegen laouen an trede, pegen jentil ar pevarvet. Antronoz vintin e chomas Marianna d'ober teil tomm ha diwezhat a-walc'h e tiskennas d'ar sal-debriñ. He zad a oa azeet dirak un tasad e komz gant unan ag e guzulerion. Pa welas Marianna e c'houlennas ganti Neuze ma merc'h, bremañ e anveit trawalc'h a baotred evit dime'iñ. Graet ho peus ho soñj ? Oh ya sur, a respontas laouen Marianna. Me a zimezo gant ar pevar anezhe, ken plijus int o fevar. Gant petra ? a lâras he zad, darbet da vo mouget gant ul lonkadenn pa glevas ar c'hozioù-se. Gant ar pevar anezhe, ma zad. Mes ma merc'h, ne c'hellit ket dimeziñ gant ar pevar faotr àr an dro. A zisplegas ar roue en ur glask chom sioul daoust ma sante ar fulor é kreskiñ en e greiz. Perak 'ta, ma zad ? a c'houlennas Marianna. Unan zo speredek, an eil zo brav, an trede zo laouen hag ar pevarvet zo jentil. Petra faot deoc'h ? Gete e vin eürus, sur eo ha n'eo ket marteze, eme Joaius. Met tavit 'ta, merc'h divergont, a huchas ar roue, dime'it gant pevar faotr asambles. Ru oa deuet ar roue gant ar gounnar hag ar paourkaezh Marianna a grene dirazañ. Ha ne c'hell ket ar baotred dimegañ peder flac'h ? a c'houlennas-hi lentik. Er vro-mañ ne c'hellont ket kennebeut. Mose ema ha mose vo keit ma vin roue ! a huchas c'hoazh ar roue en ur vontañ e verc'h er-maez ag ar sal. Kerzhit kuit ho kambr diouzhtu ! Mes ar wech-mañ e-lec'h sentiñ d'hor he zad e troas Marianna davetañ hag e lâras dezhañ a-drak Trawalc'h eo bremañ ma zad ! Goulennet ho peus ganin dime'iñ ? Kinniget 'm eus dime'iñ get Gaedig ? Ne blije ket deoc'h. Kinniget 'm eus dime'iñ get Loig ? Ne blije ket deoc'h kennebeut. Kinniget 'm eus dime'iñ gant ar pevar friñs ha ne blij ket deoc'h adarre ? N'ho peus ket james ho kwalc'h ur seurt. Skuizh on gant ho reolennoù re strizh. A huchas Marianna fumet. Met sikit 'ta, plac'hig, me eo ho tad ha me eo a ziviz. Dimeet e voc'h, laouen pe pas. Ne vin ket birviken. Un deiz bennak e vo ret deoc'h soñjal ha cheñch ho lezennoù. Ha Marianna a stlakas dor ar sal-debriñ ken kreñv ma krenas mogerioù ar c'hastell. Eüruzamant ne badas ket ar facheri etre ar roue ha Marianna, hag a-benn ar fin e tivizjont gortoz ur bleiad. E-pad ar prantad-se en defe ar roue amzer da soñjal e lezennoù eured en e rouantelezh. He devehe Marianna amzer da leuskeñ bleuñvenn ar garantez da greskiñ en he c'halon evit dibab an hani a vehe dic'hoant e-mesk ar re anavezet ganti. Pe he devehe amzer da rankontriñ unan arall. Met se zo un istor arall.